Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Хъуамӕ архайут, цӕмӕй адӕмы уӕнг раздахой. Парламент сфидар кодта уӕлдӕр тӕрхонгӕнджыты кандидатурӕтӕ. Ӕнтыстытӕ ӕмӕ проблемӕтӕ йӕ куысты фӕдыл хыгъд радта Ленингоры районы сӕргълӕууӕг. Рабӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ ирон кафты фестиваль. Парламенты сессийы фидаргонд ӕрцыд уӕлдӕр тӕрхондоны аст тӕрхонгӕнӕджы. Афтӕ ма депутатты номхыгъд фӕфылдӕр дыууӕ адӕймагӕй. Сессийы ма ркастысты уӕлдӕр тӕрхондоны конституцион законопроектмӕ дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй кусты Зӕринӕ репортажы. Парламенты сессийы сфидар кодтой уӕлдӕр тӕрхондоны аст тӕрхонгӕнӕджы. Сӕ кандидатурӕтӕ сын бавдыста президент Бибылты Анатолий. Уӕлдӕр тӕрхондоны тӕрхонгӕнджытӕ систы Биазырты Лариса, Гӕджиты Нана, Джиголаты Альберт, Тъехты Димитр, Мӕргъиты Ирина, Цыхуырбаты Карина, Хацырты Виолетта ӕмӕ Джиоты Заринӕ. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр арфӕ ракодта тӕрхонгӕнджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй ӕппӕт дӕр саразой ӕмӕ адӕмы ӕууӕнк фӕстӕмӕ раздахой. Предстоит очень сложная задача – это сформировать новое мнение в судах Республики Южная Осетия в глазах народа Республики Южная Осетия. Задача крайне сложная. Я желаю вам удачи, вам и вашим коллегам в вашей работе. От себя лично и от имени своих коллег я могу вас заверить в том, что наша работа будет исключительно нацелена на справедливые и верные решения. Сӕ куысты ӕмгъуыд кӕй фӕцис, уый фӕстиуӕгӕн сӕ бынӕттӕй сӕрибаргонд ӕрцыдысты уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдары хӕдивӕг Джиоты Витали, уӕлдӕр арбитражон тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕг Хъуылымбегты Азау ӕмӕ Ленингоры районы тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕг Болататы Георгий. Депутатты номхыгъд фӕфылдӕр дыууӕ адӕймагӕй Касаты Ацӕмӕз ӕмӕ Гӕбӕраты Таймураз систы депутаттӕ парти Иугонд Ирыстонӕй. Уымӕй размӕ парламенты депутаттӕ Чилӕхсаты Георгий ӕмӕ Бекъойты Геннадий сӕ мандаттӕ радтой ӕмгъуыдӕй раздӕр, ӕндӕр бӕрнон куыстытӕм кӕй рахӕсдзысты, уымӕ гӕсгӕ. Парламент ма сфидар кодта Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр тӕрхондоны фӕдыл конституцион законы проект дӕр. Законы закондзинад ӕмӕ бынӕттон разамынады комитеты сӕрдар Тедеты Нунайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, законы проект регламентмӕ кӕны уӕлдӕр тӕрхондоны архайды бартӕ, уагӕвӕрд ӕмӕ ӕндӕр аспекттӕ. Депутаттӕ растыл банымадтой горӕты ӕмӕ районты тӕрхондӕтты тӕрхонгӕнджыты нымӕц сфидар кӕныны фӕдыл законы проект дӕр. Фӕфылдӕр уыдзӕн горӕты тӕрхондӕтты тӕрхонгӕнджыты нымӕц дӕр. В данном законе речь идет о переводе одной штатной единицы из Ленингорского района в город Цхинвал. Мы неоднократно с вами обсуждали в мою бытность еще депутатом, говорили о том, что зачастую вынесение или вообще рассмотрение судебных дел происходит с нарушениями сроков, особенно в городе. Вот я полагаю, что данные изменения будут способствовать для того, чтобы мы смогли еще принять одного человека в городской суд, и тем самым будем стараться, чтобы дела рассматривались в сроки, потому что нагруженность на сегодняшних судей, она, ну, снизится на 25% точно. Депутаттӕн бирӕ фарстытӕ сывзӕрын кодта кадастрон хыгъд ӕмӕ исады фӕдыл паддзахадон бартӕ регистраци кӕныны фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарст. Так как закон непосредственно касается кадастровой регистрации, сам закон со своими изменениями, у меня такой вопрос. Так как мы в основном аграрная страна, лучшие земли сельхозугодий были переданы непонятно под кого. Если так взять от самообращения до моста, практически все земли сейчас на самом деле заняты. Этот закон позволяет, чтобы мы непосредственно создали свой кадастр, где четко было прописано, что земли под сельхозугодия, которые можно спокойно, ну, этими землями, так сказать, чтобы Южная Осетия жила, мы берем и отдаем непонятно под что. Администрация города, администрации районов, это их полномочия, они выделяют земельные участки. Юридическое лицо, физическое лицо или просто гражданин, который совершает определенные сделки, допустим, в нотариальной конторе, неважно, или дает ему администрация это право, он с этим правоустанавливающим документом идет к нам в регистрационную службу, и только мы регистрируем его право. Это право он уже приобрел. Мы его просто просто регистрируем. Юстицийы министр Лалыты Залинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, закон арӕзт ӕрцыд уӕрӕсейаг специалистты ӕххуысӕй, фӕлӕ законы уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст нӕ цыдысты. Многие положения закона не выполнялись, и, следовательно, в целом закон не мог полностью реализоваться. Что касается этих изменений, речь идет конкретно в данном случае о чем? Что касается вашего вопроса, Александр Михайлович, то земельные участки до сих пор было так и будет так до тех пор, пока, наверное, администрации районов и непосредственно города не внесет изменения в свои нормативные акты. Потому что сегодня именно администрации наделены этими полномочиями. Именно они выделяют земельные участки. Что же касается нас, то мы с нами, согласно градостроительному кодексу, они должны приходить с документами, и мы их просто регистрируем. Регистрируем их право на недвижимое имущество. И эти изменения именно связаны только лишь с тем, чтобы мы усовершенствовали наше законодательство. Бирӕ дискусситы фӕстӕ депутаттӕ растыл банымадтой законопроектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Коцты Зӕринӕ, Козайты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ивгъуыд азы йӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд радта Ленингоры районы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп. Уый радзырдта районы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй цы куыст бакодта, уый фӕдыл. Ӕмбырды тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг хыгъд радта ацӕугӕ азы июны мӕйӕ декабры мӕймӕ йӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Сарӕзта районы администрацийы коллеги, кӕцыйы рабадтмӕ хаст ӕрцӕуынц иууыл ахсджиагдӕр фарстытӕ, кӕцытӕ тыхсын кӕнынц цӕрджыты. Постановлениями коллегии администрации района были приняты решения об учреждении на стационарной базе летнего детского лагеря отдыха «Зимберком» и учреждении издания Ленингорской районной газеты «Рухсфидан». Реконструкция лагеря отдыха в настоящее время проводится силами ГУП УЖКХ при администрации Ленингорского района. А районная газета «Рухсфидан» начала выходить с декабря прошедшего 2017 года. Районы ӕхсӕнадон царды иууыл нысаниуӕгджындӕр цауыл банымайӕн ис Стыр Ныхасы Советы сырӕзт. Советы скондмӕ бацыдысты хъӕууон ӕмӕ поселочы администрациты минӕвӕрттӕ, афтӕ ма районы кадджын цӕрджытӕ дӕр, кӕцыты уынаффӕтӕм хъусынц фӕсивӕд дӕр. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филиппы ныхӕстӕм гӕсгӕ районы иууыл сӕйрагдӕр куыстуат у паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн-коммуналон хӕдзарад. Ивд ӕрцыдысты организацийы ӕппӕт къухдариуӕгад ӕмӕ йӕ райстой ӕппӕт финансон хӕрдзтимӕ. Уӕлдӕр ранымайгӕ зындзинӕдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бандӕвтой нывӕзтмӕ гӕсгӕ цы куыст хъуамӕ бакодтаиккой, ууыл. Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ ивд цыдысты бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты агъуыстытӕ, цалцӕг цыдысты районы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн-коммуналон хӕдзарадмӕ ис техникӕйӕ 11 иуӕджы, уыдонӕй дыууӕ у цалцӕггӕнинаг. Хъӕууон хӕдзарады къабазы сӕйраг фӕдыздӕхӕнӕн нымад цӕуынц зӕххы куыст ӕмӕ фосдард. Донхӕры дон сын кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн тауынц ӕрмӕстдӕр мӕнӕу. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у донхӕры системӕйӕн донӕмбырдгӕнӕн саразын. Мӕнӕу гъӕдджын тыллӕг куы ркӕной, уӕддӕр сын проблемӕ ис йӕ уӕй кӕныны хъуыддаджы. Иумиагӕй сисгӕйӕ районы дарынц 3 000 ӕмӕ рдӕджы бӕрц фос. Карзӕй лӕууы фыдызгъӕл уӕй кӕныны проблемӕ. Ленингоры районы ма ахсджиаг бынат ахсы ахуырады къабаз. Ацӕугӕ азы ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕ дӕр рахызтысты предметон ахуырады иумиаг стандарттӕм. Важным ресурсом, обеспечивающим качественное образование, является кадровый ресурс. Обновление, приток новых педагогических кадров – одно из главных условий улучшения работы сферы образования района в целом. Испытывается реальная нехватка педагогических кадров по математике, физике, биологии, химии, русскому языку. Думается, что в тесном взаимодействии с Министерством образования Республики Южная Осетия мы должны решить и этот проблемный вопрос. Куыд алы ран дӕр, афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады структурӕйӕн дӕр ис ахсджиаг нысаниуӕг. Ацы фӕдыздӕхӕны сӕйраг проблемӕ, Хацырты Филиппы ныхӕстӕм гӕсгӕ, у медицинон уагдӕттӕ сӕ куыст ӕмбӕлон ӕгъдауӕй кӕй нӕ кӕнынц, уый, афтӕ ма конкретон бӕрнон кусджыты мӕгуырау архайд дӕр. Разрешить этот вопрос в районе мы не сможем. И это я говорю прямо и откровенно. На уровне района, моими силами, силами администрации решить этот вопрос мы не сможем. Без помощи вышестоящего руководства, Геннадий Александрович. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп банысан кодта, районы культурӕйы хайады ног сӕргълӕууӕг Битарты Бессарионы куыст. Фӕсивӕд ӕмӕ спорты хайады фӕстаг рӕстӕджы бӕрӕг ивындзинӕдтӕ не рцыд. Ӕхсӕнадон фӕткы фӕдыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Ленингоры районы мидхъуыддӕгты управленийы регистрацигонд ӕрцыд 39 фӕткхалыны цауы. Баконд сыл ӕрцыд уголовон хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ӕфхӕрд ӕрцыдысты административон хуызы дӕр. Уӕззау ӕмӕ тынг уӕззау фыдракӕндтӕ районы регистрацигонд не рцыд. Ленингоры районы администрацийы ног снысангонд сӕргълӕууӕг кӕд йӕхӕдӕг дӕр парти Иугонд Ирыстоны уӕнг у, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, партийы регионалон хайады кусджытӕ цымыдис кӕнынц районы ӕппӕт цардуагон къабӕзты уавӕрмӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг хыгъд куы радта, уӕд уый фӕстӕ парти Иугонд Ирыстоны регионалон хайады сӕргълӕууӕг Дриаты Станислав радта цалдӕр фарсты. Первая задача – это выдать паспорта лицам, кто проживает здесь. Второе. Взять на баланс администрации все бесхозные дома. Третье. Что прекратилось бардак, что с Грузии ездят на работу сюда. И кто работает на трех-четырех местах, чтобы это все прекратилось. Хацырты Филипп ын йӕ фарстытӕн радта ахӕм дзуаппытӕ. Вопрос выдачи паспортов был поставлен не только Филиппу Хачирову, но и, наверное, тем конкретным органам, которые, собственно, их и выдают. И есть некоторые конкретные причины, почему происходит, произошла или происходит задержка с этой выдачей. И президент с этим знаком, с этими вопросами. Я жду, например, один правовой документ, не один, а несколько, по этим домам, которые мы называем бесхозными, значит, подзаконодательный акт со стороны правительства, вернее, изменения в закон у нас по республике, закона, изменение закона Республики Южная Осетия, и, конечно же, подзаконные акты к ним, которые бы нам позволили осуществить то, что вы называете, значит, возврат этих квартир, коммунальных квартир, бесхозных, у нас в поселке Ленингор. Именно отсутствие конкретных нормативных оснований нам и не позволили осуществить вот, допустим, вот это мероприятие. Если мир будет захватывать варварскими методами, наверное, это опять не на пользу дела пойдет там, допустим, где-то в международном сообществе и так далее. Вот его. Хицауады номӕй раныхас кодта республикӕйы экономикон райрӕзты министр Кокойты Геннадий. Хочу вам сказать, что в том отчете, подробном отчете, который представил нам глава администрации, были обозначены очень многие и достижения, и одновременно обозначены те проблемы и задачи, которые еще предстоит решить. Мне представляется, что эти проблемы кроются, основная их база заключается в том, что Ленингорский район в какой-то мере был оторван от центральных властей республики, и теперь эту оторванность надо преодолевать, а эти вопросы, как выясняется, просто и какими-то одномоментными актами решить невозможно. Ӕмбырды кӕрон Хацырты Филипп ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ацы аз ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдзӕн районы уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Тагъд ӕххуысы вертолеттӕ самал кӕнынӕй ныфс бавӕрдта Уӕрӕсейы къухдариуӕгад. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан кусӕгон балцы уыд Уӕрӕсейы. Йӕ фӕстиуджыты тыххӕй у Тедеты Розӕйы репортажы. Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг Олег Баженовы фӕхуындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан хайад райста Хуссар Ирыстонӕн вертолет рахицӕн кӕныны фарсты фӕдыл ӕмбырды. Хуссар Ирыстонӕн вертолет рахицӕн кӕныны уавӕртӕ ӕмӕ уагӕвӕрды фӕдыл ӕхсӕнпаддзахадон бадзырдӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд проект. Договорились о том, что Южная Осетия сама будет строить всю инфраструктуру для площадки, где будет базироваться данный борт. Также все навигационные мероприятия, которые нужны, ну, все, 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 что касается площадки для борта, будут сделаны на территории Южной Осетии. Условие было поставлено такое, что как можно ближе к медицинскому учреждению главному нашему. Сейчас с нашей стороны прорабатывается вопрос определения места, куда будет свободный доступ любого автотранспорта в любые погодные условия. Хуссар Ирыстонӕн вертолет ӕлхӕд ӕрцӕудзӕн ацы аз, ахӕм ныфс бавӕрдтой сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ. Ифтонг уыдзӕн, рынчыны экстренон ласынӕн цы хъӕуы, ӕппӕт ахӕм медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Бадзырдтӕ уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг тӕхджытимӕ. Уыдон разы сты Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуыныл ӕмӕ бынаты службӕ кӕныныл. Уӕрӕсейаг специалисттӕ вертолетыл тӕхдзысты, цалынмӕ бынӕттон кадртӕ бацӕттӕ кӕной, уӕдмӕ. Уымӕй дарддӕр ма цалынмӕ вертолет ӕлхӕной, уӕдмӕ уал Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты министрады вертолеттӕ иу ӕдтӕхджытӕ ӕрӕрвитдзысты Бесланмӕ, кӕцы кусдзӕн Хуссар Ирыстоны фӕдыздӕхӕны. Договорились о том, что запрос будет отправлять Министерство по чрезвычайным ситуациям Республики Южная Осетия, Министерство Российской Федерации, чтобы не было большой волокиты в плане разрешения, неразрешения. И вот два ведомства будут решать вопрос по надобности в критических кризисных ситуациях, чтобы этот борт как можно быстрее по нашему требованию, по нашему запросу прилетал сюда и выполнял определенные задачи. Ну, задачи для борта будут, скорее всего, в первую очередь, это доставка экстренных больных в специализированный центр в Беслане. Также, не дай бог, конечно, но в случае чрезвычайных ситуаций, если нам понадобится помощь данного борта, мы можем смело уже запрашивать. Ӕмбырды суагъӕмӕ гӕсгӕ дыууын фӕндзӕм февралмӕ уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг специалисттӕ хӕсджын сты сӕ архайды фӕдыл иумиаг нывӕзт саразын. Уже приедут к нам специалисты с МЧС Российской Федерации, которые будут уже выбирать место, где будем строить площадку, и распишут нам все полностью, что надо для постройки данной площадки, какое навигационное оборудование, какие помещения там будут делаться. Ну, благодаря, конечно, нашим коллегам с МЧС Российской Федерации мы все это будем разрабатывать уже с учетом их пожеланий, с учетом их опыта работы в этом деле. И будем исходить из того, что они нам посоветуют, как лучше будет и как дальше взаимодействовать. Фыццаг дзырд цыд нӕ республикӕйы санитарон авиаци саразынӕн дыууӕ вертолет рахицӕн кӕныныл, фӕлӕ сӕ дарынӕн ӕгӕр бирӕ хӕрдзтӕ кӕй цӕудзӕн, уый фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕйӕн нырма йӕ бон нӕу дыууӕ вертолет дарын. Фӕлӕ Тадтаты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарст боны фӕткӕй ист не рцыд. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, Хуссар Ирыстонӕн медицинон ифтонгадимӕ вертолет рахицӕн кӕныны фӕдыл дзырд кӕй цыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины фембӕлды рӕстӕджы. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд «Абон». Фӕстаг 10 азы республикӕйы цалдӕр хатты фӕфылдӕр машинӕты нымӕц. Уымӕ гӕсгӕ фӕндагон транспортон змӕлынады ӕдасдзинады тыххӕй уынгтыл сӕвӕрдтой светофортӕ. Фӕлӕ сӕ ныридӕгӕн бирӕтӕ фехӕлд. Уый та зындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кӕны куыд шофыртӕ, афтӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн. Фӕстаг рӕстӕджы горӕт Цхинвалы уынгты светофортӕй бирӕтӕ нӕ фӕкусынц. Аххосаг, ӕвӕццӕгӕн, свӕййы электроэнергийы згъуыдтытӕ. Джиоты Аланы проспект ӕмӕ Мамсырайы фырты уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уым светофор нӕ кусы нырмӕйы дӕргъы. Районы цӕры бирӕ адӕм, ис дзы сабидӕттӕ, скъолатӕ ӕмӕ йыл иудадзыгӕй ис змӕлынад. Райсомӕй ӕмӕ йыл изӕр дӕр фистӕгӕй цӕуджытӕ вӕййы дзӕвгар. Светофортӕ куы нӕ фӕсудзынц, уӕд уӕлдай фылдӕр тӕссагдзинад вӕййы аваритӕй. Савет бирӕ хорз адӕймаг у, хорз адӕймаг. Мӕ дын ахиздзынӕ. Бирӕтӕ ӕндӕр никуы ис афтӕ. Ӕндӕр зӕрӕй ницы. Kasım bayram kapta kapma. Yere sofsun, nakışın şurasına. Знам мана, годи да фешештем ма. Медицина бухаман машиналар. Чаттагы мен светофор. Светофорты техникон уавӕрмӕ йӕ хъус дары горӕты администраци. Уым куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сын нырма фадат нӕй проблемӕ аиуварс кӕнынӕн. Цӕмӕй светофортӕ скусой, уый тыххӕй хъӕуы фӕсауӕрц хӕйттӕ, кӕцытӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл самалгӕнӕн нӕй, фӕлӕ сын сты заказгонд ӕмӕ сӕ ацы бонты райсдзысты. Нӕхицӕн къорд бахатыд паддзахадон автоинспекцимӕ, зӕгъгӕ, светофортӕ куыннӕ фӕкусынц, уӕд сӕм цӕрджытӕй хъӕстытӕ бацӕуы ӕви нӕ, стӕй уӕд уыцы рӕстӕджы аваритӕ ӕрцӕуы ӕмӕ цы мадзӕлттӕ райсынц, уый тыххӕй. Нырма цалынмӕ нӕ кусы, уӕдмӕ шофертӕм афтӕ курӕг стӕм, цӕмӕй знӕгтӕм гӕсгӕ скӕруй, кӕм хъӕуы уступи дорог, уым хъуамӕ машинӕ дӕр ӕрлӕууа, рауаза. Инспектортӕ дӕр ныччӕн байдӕн, регулировкӕ кӕнын байдӕн чусы перекресток. Валия дӕр райсом раджы скъолайы цур дӕр, цӕмӕй афтӕ светофорыл куы рацӕуй нӕ без перерыва, уӕд цӕмӕй скъолайы цур дӕр регулировкӕ кӕной перекресток, уыцы хъуыддаджытыл алцӕуыл дӕр короче куса. Размӕцыд бӕстӕты пайда кӕнынц резервон светофортӕй, кӕцытӕ скусынц, сӕйрӕгтӕ куы ахицӕн вӕййынц, уӕд. Уыдон ӕвӕрд ӕрцӕуынц фӕндӕгты вазыгджындӕр бынӕтты, цыран ӕнӕ светофортӕй тӕссаг у ахизын. Нӕ республикӕйы резервон светофортӕ ӕвӕрд нӕй. Автотранспорты стыр змӕлынад цы рӕтты вӕййы, уыцы светофортӕ куы нӕ фӕкусынц, уӕд уыцы бынӕтты слӕууынц автоинспектортӕ, кӕцытӕ шофыртӕн ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн феххуыс кӕнынц фӕндагыл хизынӕн, цӕмӕй трагикон цаутӕ ма рцӕуа, уый тыххӕй. Гобозты Агуындӕ Арсен информацион рагъд абон. Фӕбӕрӕг сты иууыл хуыздӕр хореографион коллективтӕ, уыцы номхыгъдмӕ бахаудысты фондз скъолайы ахуырдзаутӕ. Иууыл цӕттӕдӕр коллективтӕ сбӕрӕг кӕнын афтӕ зын уыд, ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕ дыууӕ скъолайӕн радтой фыццаг бынӕттӕ. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд националон кафты фестиваль. Йӕ организатор у Ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Хайад дзы райстой горӕт Цхинвалы ӕмӕ районты скъолаты хореографион коллективтӕ. Жюрийы уӕнгтӕ сын аргъ кодтой ӕртӕ номинацимӕ гӕсгӕ: сценӕйыл хи дарын, артистизм, афтӕ ма уӕлӕдарӕсы рӕсугъддзинад дӕр. Жюрийы уӕнгтӕ уыдысты профессионалон хореографтӕ. Фестивалы хайадисджытӕй алчидӕр цалдӕр боны дӕргъы сӕ ахуыргӕнджытимӕ сӕхи цӕттӕ кодтой гала-концертмӕ. Сценӕйыл сарӕхстдзинад ӕвдыстой иу ӕрыгондӕр кафджытӕ дӕр, кӕцытӕ къаннӕгӕй райдыдтой ирон кӕфтытӕ ахуыр кӕнын, уымӕн ӕмӕ уый у нӕ культурӕйы иу хай. Фестиваль байгом кодта Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы кафты ансамбль. Хайадисджытӕй алчидӕр архайдта, цӕмӕй равдыстаид ирон кафты рӕсугъддзинад. Сӕ сывӕллӕтты арӕхстдзинад фенынмӕ ӕмӕ сыл бацин кӕнынмӕ ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ дӕр. Сӕ дарӕс уыд алыхуызон, фӕлӕ дзы алкӕуыл дӕр уыд ирон орнамент. Алчидӕр ӕнхъӕлмӕ каст фестиваль уӕлахиздзауты базонынмӕ. Хайадисджытӕ иууылдӕр сӕхи равдыстой хорз ӕмӕ жюри фӕндон бахаста, цӕмӕй бынӕттӕ адих кӕной ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ систы ӕртӕ, нӕ фӕлӕ фондз. Жюрийы уӕнг нӕ республикӕйы зынгӕ хореограф Быценты Геннадий дипломтӕй схорзӕхджын кодта дыууадӕсӕм ӕмӕ фарастӕм скъолайы хореографион коллективтӕ. Уыдон фестивалы бацахстой ӕртыккаг бынат. Дыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы хореографион коллективӕн сӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг у ӕвзонг хореограф Кокойты Сослан. Схорзӕхджын сӕ кодта ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Елиса. Жюрийы хъуыдымӕ гӕсгӕ республикон националон кафты фестивалы иууыл хуыздӕр сӕхи равдыстой фыццӕгӕм скъола ӕмӕ гимнази Альбион-ы хореографион коллективтӕ ӕмӕ райстой фыццаг бынӕттӕ. Благодарность также объявляется руководителю Милене Ирбеговне. Больших вам успехов, удачи! Очень красивые у нас дети, очень талантливые. И я думаю, под вашим руководством они станут еще хороши и проявят свой талант ярче. Да, ребята? Ребята, которые были на этой сцене, это достойное наше будущее. И это будущее, посмотрите, яркое, красивое, эксцентричное и довольно-таки завидное. Вот у нас какое будущее. Фестивалы ӕппӕт хайадисджытӕ ӕмӕ сӕ хореографтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты бузныджы гӕххӕттытӕй. Иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ хайадисджытӕн загъта Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зассеты Жанна ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ бакодта сывӕллӕтты чи бацӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕн. Я рада, что сегодня вот этот огромный коллектив детей может смело выступать на любых концертных площадках за пределами Осетии и, может быть, даже там, где сегодня творят артисты больших и малых театров. Хочу сказать им всем огромное спасибо, но в первую очередь свои слова благодарности адресую каждому родителю, мамам, папам, бабушкам, дедушкам, вам, милые мои сограждане, потому что если бы не ваши усилия, наверное, они бы не стали такими великолепными творцами танца. Фыццаг бынат бацахста мӕ дынджыр бузныг ногыргӕнӕгӕн Милена Ирбековнӕн. Мӕ ӕз уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, что фыццаг бынат бацахсдзынӕн. Мӕ дынджыр бузныг алкӕмӕн дӕр, что нын ӕмзӕхст кодтой. Ахӕм фестивалтӕ фыццаджыдӕр ахъаз сты, цӕмӕй ирон кӕфтытӕм фылдӕр аздахой сӕ хъус, рӕзгӕ фӕлтӕры разӕнгард кӕной фыдӕлты уӕздан ӕмӕ рӕсугъд традицитӕм. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Къуайсай дӕр ивгӕ бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 1. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕ бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.